Close. Go na ko. Close. Okay. Close ha. Freeze. Wala pa. Warning. Freeze pa. Go! Bitaw, Alexis, bitaw. Freeze pa. Ulit. Oh, warning, foul na. Mas pareho ha. Pareho. Close stop. Close ha. Close. Freeze pa onti. Ito, freeze pa. Ito pa, onti pa. Freeze ha. Go! Nice one. Close hands lang ha. Hands lang ha. Freeze pa. Go! Ulit. Open na. Close stop. Close stop lang ha. Close stop. Close ha. Freeze. Go! Close ha. Freeze. Go! Ayaw na matanggal oh. Dikit. Gabang may medal na. Huwag yung batukan, nakasan nyo. Ang tagal naman, ang tagal. Winner natin ha. Oh, gabang. Bawi na lang. Ganun talaga. Ito malalaman mo. Oh, sino tatapat dito? Teka, kalabang mo yan, Noy. Huwag mong inaano yan. Yan. Baba mo na. Yan, nice one. Kasi coach niyan. Ganun pa rin. Hatak. Ayok lang. Hatak pro liga yan. Go! Yan, baba mo na. Aray ko. Go! Nice one, Pin. Press grip. Go! Slip. Foul. Dati magutok ng damit Go! Yan. Sige, yan. Talo ka na. Okay lang yan. Trade. Daddy Paul. Ako magpo-close ha. Para mag-load ha. Sabay ha. Okay. Go! Huwag ka na pumasok dyan. Wala mo na muna doon. Papakulit ang araw mo. Always ready kayo. Tuwa. Pressure. Ito ako mo warning. Ayun, okay na. Go! Wala sa taas. Yan. Sabi ko sa'yo. Shoulder first dito yan. Nakadikit tayo. Nakadikit tayo. Winner. Sige magtapos. Sige. Close. Freeze ha. Freeze. Subli na eh. Freeze ha. Go! Elbow. Close. Super. Close ha. Freeze ha. Nagsusubli na eh. Freeze.
Freeze! Freeze! Go! Sige. Close the pressure na nararamdaman mo. Close. Kukunain ko close. Close ha. Freeze! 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 Go! Stop! Close stop ha. Close it. Hands. Hands lang ha. Freeze! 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 Nakakabing! Freeze! Go! Winner! Kiss muna kayo! Kiss na ba yan? Center. Pasok na to, center. Center pa. Go! Ano? Baba mo na! Naman di ba? Ginagawa ko kasi pinapasok ko na. Iyata pa. Go! Wala ba? Okay na. Ping. Pina. Para na tayo. Tatlo. Yan talaga. Kurt! Kurt oh! Okay yan. Rose, ikaw na ikaw. Huwag kang angat. Dapat ba dito lang? Rose ha. Freeze! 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 Go! Yan. Go! Yan. Go! Tinakin! Go! Huwag kang maangat! Huwag kang umangat! Go! Winner! Go! Ikaw na lang pag-asa. Troto ah! Pinaanak ko yan ako! Wala na kayo. Laro lang naman yan. Anong laro? International? Kaya nga. Free, ano. Kung ayaw niya, idiwag niya. Puntangin na niya eh. Umuwi na siya, wala. Center mo kasi, lumalabas yan. Go! Yun! Okay, go! Winner na. Oh, next! Barbs versus Sabram! Oy! Galing! Mr. Sam! Pwede na sa pagay! Tumararin na tayo! Pantalon mo! Go! Ikaw, Barbs! Go! Wala pa! Putang ina niyo! Medyo na-risk mo! Go! Wala pa. Okay, wala pa. Okay. Oh. Go! Wala pa. Pagka ginagabi ko kasi masakit dito. Agoy! Go! Go! Yan. Bitawan. Go! Go!
Oh, balik. Balikan. Hayop ka Kuya Kersi. Go! William. Ayan na. Atakin mo. Kings mo agad. Yan, okay. Balikan pullers. Idol! Hindi ka naman tumalagay. Oh, may isa pang medal. Ako lalaban. Idol ko eh. Talihan mo. Oh, ready. Ayun o. Ayun, ang gigigil, tanga. Uy, gago. Wala ba? Top roller, gago. Ay, magupin. Wala pa. Wala ka, foul. Meron na ganyan, Luy. Gago, nang gigigil. Power pala yun. Gigil, sok. Okay. Wala pa. Ay, Edwin. Huwag ka, panis. Palo mo mukha. Ayaw ko eh. Kaya hindi makapalo. Di pa may ano lang. Ready. Palo mo mukha. Takan mo. Go! Panis, tapo yun. Ang ina nyo, gago. Wala. Ito na. Parang yung player si Go! Sige. Go!